Alhamdulillah sudah jadi untuk plasma 60 inci Samsung ya. Rusak bagian PSU-nya dan memang sulit didapat untuk spare part-nya. Ini masuk bulan 2 tanggal 26 2025, berarti bulan Februari ya, akhir Februari. Tapi baru jadi hari ini tanggal 24 Maret. Ya gimana ya, kita pengennya cepet bisa jadi, tapi kalau memang spare partnya susah didapat ya mau gimana lagi, mau nggak mau harus nunggu. Yang penting kita sudah usahakan semaksimal mungkin. Oke, buat teman-teman yang mau servis TV di Awan TV, bisa langsung datang ke Awan TV di Jalan Walter Mungkin City atau di Jalan Fatmawati, Pedurungan Kota Semarang.